Diyos maray na aga sa indang gabos mga tugang, maluod po kita sa pamili. Orasyo Imperata laban sa kalamidad. Sa ngalan ng Ama, ninaki pati ni Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitas niyan sa mga puso. Sa pagpasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong nilalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong pangangaipo, digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong nilalang. Day minasabutan na sa nautoban sa imong kabutan, na atamano ng kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalanggibo. Asin ngunya namamatian mina ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakula si nagkukusog, ang mga bagyo, uran, baha. Pagtugak ang bulkan na sinibapang natural na kalamidad. Day kaming mabibilikan kundi ka, mamumutun Ama. Sa imo kami nahagad din kapatawaran kan sa mong makasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan sa mga pagrugarin. Sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabay mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong nilalang. Asin mga matinabang na parasurog ang kapwa ang nangangaipo. Holy Cristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Orasyo Imperata laban sa COVID-19 virus. Amang mahirakon asin maugayon, minadulo kami sa imo, daraan sa muyang pangangaipo tanganing hagadon, nailikay kami sa COVID-19 virus, na nagpupurisaw sa muya, asin nagbawi min mga buhay. Inahagan niya mo ngunyan, biling niya kami nin pagkamot, asin hulikan sa imo nakakaumay na kamot. Pireyo kami sa pagkatakot sa helang, asin kagadanan. Baguhaan sa mong paglaaw, masin pakusugaan sa mong pagtubod. Namimili kami na sa imong giyahan ang mga taong pinagkatiwalaan na maghanap ng bulong, asin mapundok ang pag-ulakit kay ninhelang. Nagpapasalamat kami sa imo sa nahimong bakuna na nangyari, dahil sa giya kan sa imo mga kamot. Bendisyon yan sa muyang paginguwa, magamiton ining bakuna, na matapos ng pandemya sa muyang banwaan. Pinapamili niya mo ang managatamang kan sa muyang salugod. Salugod pa man maglingkod sa mga naghelang, na may mahusay na kaaraman siriman pagkahirap. Tawan sa indaan maliksing pag-isip, asin hawak, kusog sa indang sinumpaan, proteksyon sa helang. Pinapamili niya mo ang gabos nagsasakit na marahay man tulos. Surugaan managaataman sa inda. Tawining kapahingaluan na din kasagkoran. Ang gabos na nagadan. Asinranga sa mga nagmumundo. Warasan sa mo'y ang grasya sa panahon na inining kadipisilan na maghihinguwa para sa karahayan kang gabos. Siring man magtabang sa mga nasa katakapuhan. Malampasan lugod ining krisis, hulikan sa tuyang pagmukulog, asin pakusumaro sa lambang saro, asin magdarasito sa konbersyon asin kabanalan. Inigabos, inahagad niya mo, huli kay Kristo sa imong aki, na nabubuhay sinagahade kay iba mo, asin kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog, umadal na inaan ng Diyos. Hari pagpabayayan sa muyang kahagadan, asin ang pangangaipo. Alagadanay na agawa kami sa gabos na kapahamakan. O mamurawayon asin banal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayanin mga nagayalang. Ipamibig mo kami. San Jose. Ipamibig mo kami. San Raphael Archangel. Ipamibig mo kami. San Roque. Ipamibig mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipamibig mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibig mo kami. Sa ngaran niyo naman, ninaki pati ni Espiritu Santo. Amen. Matukaw po.
Diyos maray na aga sa liwat mga tugang. Ang lambang kapiesta ni Santa Maria, nagpapahayag kan sa itong pagtubod, Jesus bilang paratubos. Ang panmidbid sa kabanalan ni Maria, katakod, kan sa iyang katungdan, bilang Theotokos, o ina ng Diyos. Ina ni Jesus, ngunya na Domingo sa itong sinisilbrar, ang solemnidad kang pagsakat kay Maria sa langit o Asunsyon. Sinasabi sa katekismo, sa katapos-tapusi ang Immaculadang Birhen, na naingligta ang kasalanan na original. Pagkatapos kan buhay na digdi sa daga, isinakatan hawak asin kalag sa kamurawayan kang kalangitan. Asin inuumaw bilang reyna kan langit asin daga. Ang pagsakat sa langit kay Santa Maria, sarong partisipasyon sa pagkabuhay liwat kan sa iyang ati, asin paglaom kan sa tukma na pagkabuhay liwat. Sabay man niya ito, Santa Misa ngini ang mga minasunod na intensyon. Pasalamat kan mga minasunod, Jose Penilios and family, Marlon Guades and family, Melinda Calma, Carlos Alcantara na Pin family, Dan Bel Balde and family, asin ma'am pasalamat, di Ati Dadet Yanson. Special na intensyon, na Virginia Martuse, Mary Jane, Francis and JC, Remy Mayor, Rolly and Ana. Asin para sa kalagkan mga minasunod, Froilan Rosabia Asupardo, Cantara and family, Juan and Gloria, Pilar, Selvia and Antonio, Ruben, Ihino, Andrew Juanito, Miriam, Canasupardo, Cantara and family, Roy Randolph ni Bebelin Palangka and family, Ofelia Canlana family, Yumiriano Canaquiandi family, Berna Cambiliesa family, Siriaco Jr. and All Souls, Daphne Garcia and family, Charlie Min Joseph, Asuncion and Julian, ni Carlo M. Diaz and family, Antonia Asin Remedio, Antonia Candumupoy Baliktar and Bibar family, Remedios Caminjona family, Amelio and Amelia, John and Mary Cesar, Caniscats family, Leticia Can Obido family, Jose Vicente Can Laray and Amier family, Jose Can Serrano family, All Souls Can Marlon Guades and family, All Souls Can Carlos family, Gregoria and Andrea M. Bonaobra, Asuncion ni Maria Ana Noynay, Ernesto Can Luzon family, Lorenzo and All Souls, Anonymous, Wenceslao Jr. and Glenn Can Resare family, Antonio Sr. in Exaltacion, Niglo Nocedo and family, Asininya Niglo Nocedo. Pasalamat Can Bandolas family, for the soul of Edwin Jr. Sr. Can Bandolas family, for the soul of Martin Sr. offered by Ariendas family. Banwaan ng Diyos ang satuyang selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father Alwen Relor Casa. Matindog pa ang gabos, sarabay niya itong awito ng awit sa pagpuon. Ang Diyos ang
Sa ngaran kanama, kanaki, kan Espiritu Santo, Amen. an grasya, asin an katuninongan, nagikan sa Diyos sa tuyang Ama, asin kay Hesu Kristong kagurangnan, mapa sa Indo gabos. Asin sa saimong Espiritu. Good morning. Good morning, Father. Mga tugang tangani na magkanigo kitang magdulot, kay ning banal na misa, rumdumon asin pagsusulan niya to, ang sa tuyang mga pagkukulang, mga kasalan, maghagad kita nin kapatawaran. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapagayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos sa Angles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na kuniloy pamili sa kagurangan kan Diyos. Maherak manugod sa to ang Diyos sa makakamhan, asin pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, darhon kita sa buhay, nadaing kasagkoran. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa nagakatuninongan, sa mga taong parahayan mo. Inomami ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli ka na hula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos, aling langit nun, Diyos amang makakamahal, kagurang na nakin bugtong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman, ika na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, kairaki kami. Ika na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, ako ang sa mo pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuga naman, kairaki kami. Dahil kasanan, manal, ikasanan, kagurangnan, ikasanan, urong, kalangkaw. Yesu Kristo, kaibagan, Espiritu Santo, sa kamurawayan ka Diyos amang. Amen. Amen. Mamibi kita, o Diyos sa makakamahal sa paman, na nagsakat ki Birhen Maria Immaculada, ang ina kan sa imong aki, hawak asin kalag, sa langit nun na kamurawayan,
Warasa namimibi kami na kaming danay, na nagmamaawat kan mga langit no na bagay, magkanigong makisumaro kaini, mansa ng kamurawayan, huli ki Hesu Kristo ang kagurangan niyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos agabos sa kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Si Maria pinili kan Diyos na maginina kan paratubos. Ang babaeng pinagpresentar sa babasahon, iyo si Maria na madara kan paratubos sa kinaban. Ang pagmuraway kay Maria naging balaog sa iya, sa pagdara niya sa iyang tulak kan aki kan Diyos. Pinanyugon niya to ang enot na pagbasa. Pagbasa hali sa libro ng kapahayagan. Dangan nabuksan ang templo ng Diyos sa langit. Kaya nahiling ang kabanin tipan ng Diyos. Nagkaigwan ng mga kikilat, hagubuhob, daguldol, linog, saka makusog na oran na yelo. Dangan nagtunga ang sarong dakulang tanda sa langit. Sarong babae na nakagubing nin aldaw, nakatungtong sa bulan, asin nakukoronahan nin 12 bituon. Siya bados, saka napapakurahaw sa sobrang kulog asin sakit nin pangaki. Saro pang tanda ang nagtunga sa langit. Igwa ni sarong dakulang dragon na kulor pula. May 7 payo, saka 10 sungay. Asin may korona ang lambang payo kaiyan. Ginuyod kan sa iyang ikog ang ikatulong kabtang kan mga bituon, saka itinapok sa dagat. Nagtindog siya sa atubangan kan babaeng madali ng mangaki. Tanganing halunon an umboy pagkamundag kaiyan. An babae nangaki nin lalaki, na iyo ang maghahadi sa gabos na nasyon, na may kapot na pamakol na lansang. Alagad, inagaw ang aki, dangan dinara sa Diyos, asin sa iyang trono. Nagdulag ang babae, pasiring sa kalangtadan, sa lugar na inandam para sa iya ni Diyos. Tanganing atamanon siya duman, sa laog min 1260 aldaw. Dangan nakadangog ako nin makusog na tingog, hali sa langit na nagsabi, nag-abot na ngunyan ang kaligtasan, ang kapangyarihan, asin ang kahadean ni sa tuyang Diyos, patin ang kapangyarihan ni sa iyang Kristo. Huli taan para sumbong kan sa tong mga tugang, para sumbong sa atubang ni Diyos aldaw banggi, ihinulog na sa langit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nakatindog sa tumong kamot, nasa samnuhaning ulawan. Andre nakatindog sa tumong kamot, nasa samnuhaning ulawan. Nobya kan hinanyugan sa kong sasabiyon, ningawan mo ang sa imong banwaan, asinan sa imong mga kadugon. Andre na nakatindog sa tumong kamot, nasa samnuanin bulawan. Mamauton kan hade, ang sa imong kagalakan,
nakatindog gusto mong kamot, nasa samnuhan nganin bulawan. Mga tagatiro, madara sa imo, nin mga regalo, mga tao mayaman, magmamaut na mawilihan mo. Andre na nakatindog gusto mong kamot, nasa samnuanin bulawan. Sa kong hade magkakaigwa, kaning dakol na aking lalaki, na masalit bilang mga hade. Sa mga ginikanan mo, asin gigibon mo sindak mga pamayo, sa bilog na dagat. Andre na nakatindog gusto mong kamot, nasa samnuhanin bulawan. Anray na nakatindog sa tumong kamot, nasa samnuhan nin bulawan. Sa katapus-tapusi, ang kapangyarihan ni Kristong nabuhay liwat, tuyuan manggagana laban sa karatan. Dadaugo ni Kristo ang kaiwan, asin itatao sa tao, ang buhay na daing kasagkoran. Ini ang pinapahayag sa to ni San Pablo sa satong babasahon. Pinanyugon niya to ang ikaduwang pagbasa. Pagbasa hali sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, alagad ang totoo. Si Kristo binuhay liwat sa manggadan bilang patutuo. Nabubuhayon liwat ang mga gadan. Huli tasiring na ang kagadanan, nag-abot dahil sa sarong tawo. Siring man ang pagkabuhay liwat. Nag-abot dahil sa saro man na tawo. Kiadan, ang gabos na tawo nagadan. Siring man ki Kristo, ang gabos mabubuhay liwat. Bubuhayon ang lambang saro sa sadiring panahon na talaan sa iya. Si Kristo, inot sa gabos. Dangan ang mga taong sadiri ni Kristo. Sa pagdatong niya, dangan maabot ang katapusan. Dadaugo ni Kristo ang gabos na kagsako, ang gabos na autoridad, asin kapangyarihan na nasa kalangitan. Saka itatao niya sa Diyos na Ama ang paghahadi. Huli ta dapat maghadi si Kristo. Sagod na ang gabos niyang kaiwal, ibugtak nin Diyos sa irarom kan sa iyang mga bitis. Anhuring kaiwal na dadaugon, iyo ang kagadanan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrupayaw kan Santong Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Ikakagurang nananda
Kan kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis ni nagkapirang aldaw, nagandam si Maria asin hidaling nagduman sa rumbanwaan, sa kabubuldan ni Huda. Pagdagos niya sa harong ni Zacarias, nagtaunggalang siya ki Isabel. Pagkadangog ni Isabel kan pagtaunggalang ni Maria, huminiro anaki sa tulak niya. Napano kan Espiritu Santo si Isabel. Asin nagtarang nin makusog. Paladan ka sa gabos na babayi, asin paladan anaki na dinadara mo sa imong tulak. Si isay ako na pagsungkuon kanina ning sa kong kagurangnan. Kulita pakadangog ko kan sa imong pagtaunggalang, huminiro sa kaugmahan anaki sa sakuyang tulak. Paladan ka, na nagtubod kang mautob ang sinabi sa imo nin kagurangnan. Nagsabi si Maria, ang sa kong puso nag-uumaw sa kagurangnan, ang sa kong kalag nag-uugma sa Diyos sa kong paraligtas. Ulita hiniling niya ang kapakumbabaan nin sa iyang uripon. Pon ngunyan aapulon akong paladan, kan gabos na kapag-arakian, ulitaan makakamhan guminibo para sa ko nindakulang mga bagay. Asing banal ang sa iyang ngaran, ang sa iyang paggaherak yaon sa may pagkatakot sa iya sa gabos na kapag-arakian. Nagpahiling siya ning kusog nin sa iyang kamot. Winarak niya ang mga mapaabaw-abaw sa god ang gabos nindang kaisipan. Pinababa niya sa mga trono kan mga mapangyari asin inilangkaw ang mga mapakumbaba. Binasog niya nin mga marahay na bagay ang mga nagugutom. Asin isinubol niya sa kadaihan ang mga mayaman. Tinabangan niya ang Israel na sa iyang banwaan, sa pagyurumdom kan sa iyang pagkaherak. Siring sa itinaram niya sa tong mga ginikanan, ki Abraham asin sa gabos niyang kapag-arakian sa gud paman. Nag-erok si Maria sa kaibahan ni Isabel sa laog nin mga tulong bulan. Dangan, nag-uli na siya. Marhay na bareta nin sa tong kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Siguro, kadaklan sa satuya pamilyar, kan pamuso na musileo na pigdadayo sa India, ining inapod na Taj Mahal. Mga tugang, ining Taj Mahal na ining inapod na magnificent mausoleum na ini, pigdi-describe ini na sarong sabi nga ni love song marble. Ninulit ako ni hilingon niya to mga tugang, ini magnificent mausoleum na ini, pigibo sa marmol, magayunon na ano yan, pakagibo, sabi ko nga ni magnificent building or ining inapod na mausoleum, ining Taj Mahal. Mga tugang, ining Taj Mahal na ini pinagibo kan emperor kan India, masaro nga ning Mongol emperor na ang pangaran siya Shah Jahan.
Asin ini pigpagibon niya sa rumdom sa iyang namumutan na agom na si Princess Argiman. Na mga tugang, ini si Princess Argiman pigaabo din kay ni Shah Jahan na Taj Mahal. Na ang meaning mga tugang kan Taj Mahal, the pearl of the palace. Ang perlas, o sabihin niya ito, ang yaman kan sa iyang palasyo. Mga tugang, ini si Princess Argiman, nagadan ini, kan siya mangaki, kan ika-14 aki ni. Asin mga tugang, dahil grabe ang pagkamuot kay ni Emperor kan India na si Shah Jahan. Dahil niya, kumbaga sabi niya ni maako-ako, ini pagagadan kan sa iyang agom. Kaya tangani na danay na marumduman niya ining sa iyang agom, pinagibon niya ini. Sabi sa istorya mga tugang, ang pigkua na arkitekto kay ni Shah Jahan, sarong matibayo na arkitekto from Persia. Asin mga tugang, mahiling niya to. Sabi ko nga ni kung gasisay kagayon, ining musuleyong ini. Nasabi nga ni dakulon, ang mga nagduduman sa India na nakahiling kay ini, nasabi nga ni na-inspirar, dakulon na mga sabing mga turista, mga artists and writers, ang na-inspirar kay ini great or magnificent mausoleum na ini. Mga tugang, sabi ko nga ni, ini pinagibo ni Shah Jahan, tangani na magirumduman niya danay ang sa iyang agom, asin mapahiling siguro mga tugang kay ni Shah Jahan ang sa iyang, kumbaga sabihin niya to, undying love para sa iyang agom na si Princess Argiman. Mga tugang, kung hihilingon niya to, asin ikukumparan niya to, ining pigsisilibrar niya to, nakapisahan mo niyan, ining solemnidad kan pagsakat sa langit ni Birhen Maria. Mga tugang, aramindo, gari arug man kaini, an katuyuhan, kunata, isinakat si Birhen Maria sa langit, hawak asin kalang. Tangani, nasabi nga ni ikapahiling sa satuya, magirumduman niya to, kung paano, sabi nga ni, namukan si Birhen Maria kan satuyang mahal na Diyos. Sabi nga ni, unproof, kay ning sabi nga ni, dakulang pagkamuot nin mahal na Diyos, iyo ining piyas na pagsisilibrar niya to. Na kunihilingon niya to, sabi nga ni mga tugang, si Birhen Maria, totoo, nag-agi siya nin kagadanan. Nasabi nga ni itong kagadanan ni Birhen Maria, sabi nga nagarisa na nagkaturog si Birhen Maria. Pero sabi nga ni mga tugang, dahil siya naapektuhan, sabi nga ni kan paglapa, kanina pod na kagadanan. Arug ka ini, namutan nin mahal na Diyos, si Birhen Maria. Na dai nagsabi ko nga ni nag-agi kan normal na sabi nga ni pagdikay nin sarong tao na nagadan. Asin mga tugang, kung hilingon niya to, digdi sa Ebanghelyo,
Maski si Birhen Maria, ipinahayag niya ini, digdi sa Ebanghelyo. Kung paano siya namukan, nin mahal na Diyos, sabi niya nga ni siyaan, inapod na paladan sa gabos sa kapag-arakian. Asin mga tugang kung hilingon niya to, sa kadakol na mga bayi, napili ang satuyang mahal na ina, na si Birhen Maria, na maging ina kan satuyang paratubos na si Hesu Kristo. Kaya sabi niya, paladan siya, namukan siya, nin satuyang mahal na Diyos, sa gabos na kapag-arakian, sa gabos na tao. Asin mga tugang, kung hilingon niya to, ang buhay ni Birhen Maria. Nasa kuyang pagurupuro, siguro, dakulaon ang pagkamuot nin mahal na Diyos, nasa tuyang mahal na ina, nin huli sa buhay na ipinahiling kan sa tuyang mahal na ina. Mga tugang, sabi nga ni ang sa tuyang mahal na ina, na buhay sa inapod na kabanalan. Sabi nga, she is full of grace, pano nin grasya, ang satuyang mahal na Diyos. Malangan pigaapod ang satuyang mahal na ina, she is the mother of all virtues. Yaon sa gabo, yaon na sa iya, ang gabos ng mga virtudes nin tao na pwede niya to na mahiling sa sarong tao. Gari sabihin niya to, perfect ang satuyang mahal na ina. Bako sa mga tugang namutan ang satuyang mahal na ina, dahil sa iyang kabanalan, kundi mahiling niya to, mga tugang, na kan sabi nga ni, binaritaan ang satuyang mahal na ina, na maging ina kan paratubos, ano ang naging simbag kan satuyang mahal na ina. Ang sabi kan satuyang mahal na ina, fiat, or sabihin niya to sa English, yes. Pagpahayag, nin sabi nga ni, pagsunod sa kabutan nin mahal na Diyos. Maski nga ni mga tugang, ini sabi nga ni, plano nin mahal na Diyos, bako pa masyadong klarado sa iya. Naging masinunod-sunod ang satuyang mahal na ina. Kasi na isa na nga ni, naging masinunod-sunod, kundi mga tugang, kung hilingon niya to, itong pagbareta ka ng Hail kay Maria. Mga tugang, nagsimbag si Maria. Sabi kan sa tuyang mahal na ina ni si Birhen Maria, behold the handmaid of the Lord, be it done to me according to thy will. Ini sarong pagpahayag nin kapakumbabaan kan sa tuyang mahal na ina, sa inapod na kabutan nin sa tuyang mahal na Diyos. Mga tugang, pighiling ko ini pagsakat sa langit kay Birhen Maria, bako man ini, kung baga sabiyon niya to, gari pribileo sana sa satuyang mahal na ina. Kundi mga tugang, pigpapahayag digdi sa satuya, na iyuman ini, ang sabi nga ni inaapod na destinasyon niya to, na mga tugang, kung sabi nga ni kita, sabi nga ni maipattern man niya to, ang satuyang buhay, arog kan buhay kan satuyang mahal na ina. Arog man ka ini, sabi nga ni, ang makakamtan niya to. Di man kita literally, na sabi nga ni, isakat sa langit, body and soul, o kaya hawak asin kalag. Pero sigurado na sabi nga ni, kita man papagmumurawayon nin satuyang ama sa langit. Sabi ko ini, sabi din sa satuya na bako sa pribileyo, kundi sabi nga, it is a promise and a pledge sa satuya na sarong aldaw, arug man ka ini, an itatao sa satuya. Nin satuyang
mahal na Diyos, yung sa tuyang Ama sa langit. Mga tugang, kunihilingon niya to, sabi nga sa pripasyo, kan sa tuyang liturya sa kapisahan ni Birhen Maria. Digdi mga tugang, pigpapahayag sa satuyaan, kahulugan, kay ni kapisahan na pigsisilibrar niya to. Sabi digdi, tangunya na alaw ang Birhen na ina kan Diyos inisinakat sa langit bilang kapinunan asin nadawan kan paglubos ni sa imong simbahan. Asin tanda kan tunay na paglaom asin ranga para sa naglalakbay na banwaan. Kunbaga sabi nga ni ining aldaw na ini na kung sain isinakat si Maria sa langit. Sabi nga, this is the beginning in the pattern of the church in its perfection. Sabi nga ni, this is a sign, or it is a sign of hope and comfort for us, na sabi nga ni, na naglalakbay pa digdi sa kinaban na ini. Na sabi ko nga ni, arog kay ni, ang sabi nga ni, aagtan kan sa tuyang buhay, ang destinasyon kan sa tuyang buhay. Kung i-pattern niya to, iayon niya to ang sa tuyang buhay, sa tuyang mahal na ina. Mga tugang, sana gabos kita makakamit kan arog kaining pribileyo asin balaog na inako kan sa tuyang mahal na ina. Matindog kita, ipahayag niya to ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makatamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dain na hiniling, asin sarong kagurangnan na si Jesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin nani laman huli ka ng Espiritu Santo kay Birhen Maria, asin nani tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sa krus sa kagadanan, asin inilubong, asin kanikatulong aldaw na buhay, liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo ka nama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mabuhay asin mga gadan, ansayang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba ka Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi ni mga propetas, asin saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ko ning pagtubod sa runggunyan, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagabuhay liwat ng mga ganan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Bilog na pagsarig ni Maria Santissima, ina ni Diyos, agaduntaan sa tuyang mga kaipuhan, pamibitaan Santo Papa, maubispo asin kapadean, ang gabos sa banwaan ni Diyos, ini ang sa tong sabihon, kagurangnan, inanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan ninanyugaan sa muyang pamibi. Ang Santo Papa, ang mga obispo asing kapadian, tanganing magkasararo sa pagtukdo kan Ebanghelyo, ikapamibid si Kristo sa bilog na kinaban. Mamibi kita. Kagurangnan, inanyugaan sa muyang pamibi. Ang pamayokan sa tuyang banwaan, asing gabos na mga nagkakaputing katungdan, tanganing hanapon asiningwahon ng katanosan, katuninungan, asin karahayan ng kagabisan. Mamibi kita. Kagurangnan, inanyugaan sa muyang pamibi. Kitagabos na yaon sa kabikulan, tanganing magdanay sa malaabot na pagtubod sa Diyos, asin liputok na pagdebosyon kay Maria Santissima,
Mamibi kita. Kagurangnan ninanyugaan sa muyang pamidi. Ang mga dukha, mga nagihelang, mga daing sukat, mga nasa pag-alaman, tanganing matabangan sa indang katikapuhan, asim maampon sa indang kadaihan. Mamibi kita. Kagurangnan ninanyugaan sa muyang pamidi. Kita gabos na uya sa misang ini, tanganing danay na dumulok asin magpasurog kay Santa Maria, ina nin Diyos, asin ina niyato gabos. Mamibi kita. Kagurangnan ninanyugaan sa muyang pamidi. O Diyos sa muyang Ama, dinalam mo kami, tinubos mo kami, itinaw mo sa mo si Birhen Maria, ina niya mong mapagampon. Kami nagpapasalamat sa imo huli sa gabos sa karahayan na iwinaras mo sa mo. Huli sa iya asin huli ti Kristo na sa iyang aki, asin sa muyang kagurangnan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang, tanganian sa ko, asinan sa indong akang magkanigong akuon, kan Diyos amang makakamhan. Ako malugod kan kagurangnanan atang sa imo mga kamot, para sa kamawanan sing kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, magitaas sa imo ang dulot nin samong debosyon, asin sa pamibikan urog kapalad na Birhen Maria, na isinakat sa langit, kaming naglalaad ang mga puso sa kalayon ng pagkamuot, padagos na maghidaw sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat matanos, asin nakakaligtas sa danay, asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa makakamhan na daing kasagkoran, tangunya na aldaw ang Birhen na ina, kan Diyos isinakat sa kalangitan bilang kapinunan, asin dadawan kan paglubos nin sa imong simbahan, asin tanda kan tunay na paglaom, asin ranga para sa naglalakbay nga banwaan. Kaya tama na daika nagtugot na siya malapa sa lubnan, tahali sa iyang hawak, siya dai masabing nangaki kan aki mong nani tao, na ginikanan kan gabos sa buhay. Kaya kay riba kan mga kuro nin mga angheles, nag-umaw kami sa imo maugmang, nagpapahayag nin pagtubod. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga upo, ang langit asin dagat, panokan sa imo, kamurawayan.
kagurangnan kananggadan banal, burabo ning gabos sa kabanalan. Kaya ini maatan na minibi kami, pabanalang kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, na sindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuakan tinapay, pagpasalamat binakini tinaos sa iyang mga disipulo saan sabi, mag-ako kamo gabos sin magkakan kaini. Kaini ang sakuyang hawak na idinudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuanyakan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, hinaoso sa iyang mga disipulos, na sabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Kaini ang kalis kan sakuyang dugo, dugo kan bago asin danay, natipan dugo na papabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sakot na ikaw magdato. Kaya kami na nagururumdom kan sa iyang pagagadanan sa pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay, asin kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat at pinagpakanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aaram na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog ng kinaban. Tanganing malubos mo siya sa paghamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong paghaherak ang sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagabuhay liwat. Asin ang gabos sa mga ganan, urog na itong mga pinapamidi niya mo sa misang unyan. Dangan ako asin na sa liwanag ng sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos sa minibi kami tanganing kay ban ni Santa Maria, Bihen na ina, kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kaitupan nakakapagaygaya sa imo, magkanigong maging kaheras kan buhay, na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamurawi sa imo siring manhuli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiban niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan asin kamurawayan, sa gabos sa kapanahunan, kan mga panahon. Natukluan kan mga nakakaligtas sa tugon, asin pinatuod, kan Diyos no nakaugalian, ang angahas kitang magsabi. Banalo
langit, at sa mong kakanon sa arwal daw, itao mo sa moyang ulian, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawan niya mo ang mga nagkakasala sa muyan, asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimili kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay, natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos sa kapurisawan, mantang kami, nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Ulita sa imoon kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo ang sa kong katuninongan, tinatao ko sa Indo. Hare pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susod sa imong kabutan. Ika na nagbuhay, asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Magpatinaroohan kita kan tanda ng katuninongan. Peace be. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uya ang kordero kan Diyos, uya siya na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kita na mga inaapod sa pamanggi kaining kordero. kagurangnan bakwa kumaninigo na ikamagdagos sa kuyang arong. Alagad magtaram ka sana, sinong sa kungkulag, maumayan. Pangataman lugod kita kan hawak, asin lugo ni Kristo agud sa buhay, na daing kasagporan. Amen. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil taday kumahimo ang maugmang paglingkod, sa banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagian sa kuyang sadiri, sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaraw ko simbahan na katoliko, sa paagi kan mga kamot timpali, na minaatang kan sa imong mamrawayo na aki, sa banal na misa. Kasabay niya huli sa iya asin sa ngaran niya,
kanaatang ko ang sakuyang sa diri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahira ko na Jesus. Tawan sa kalag ko anding katapusan mong tabang. Maabot ko ang espiritual magpinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo magliwi, ang sa imong laman magpakusog. Asinan sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod ay ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ikanagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa kabos na bagay, nasiblag sa imo. Asin sa kauri-urihi, mabuhay ako sa gudpaman, sa kaibahan mo. Amen. Mamigdi kita. Kagurangnan, namimigdi kami warasan sa mo na nag-ako kan mga nakakaligtas sa sakramento, tanganin sa pamigdikan paladan na Birhen Maria na isinakat sa langit, makabot kami sa kamarawayan kan sa iyang pagabuhay liwat, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Mga paisi, ang second collection po para sa padagos sa pagmantinir
kan mga fasilidad kan sa tong simbahan. Pangduwa, igo po nin pagkumpil sa satuyang parokya. Ang ikaduhang batch kan pagkumpil sa satuyang parokya gigibuhon sa maabot na Setyembre 25, 2021. Ang mga kukumpilon dapat anidad 15 anyos pa itaas. Asin sa mga interesado, asin para sa mga maparilista, magpasiring sa tabi sa opisina kan sa tuyang parokya. Asin sa liwat, pinapagirumdom kita kan kalinigan sa laog ng simbahan. Asin igwa po ni pangapudan para sa tuya ang Bicol Regional Blood Center sa pagkipagtabangan sa tuyang parokya na nangampunan sa mga udok sa buot na voluntaryo na magdonar ng dugo na nagkukulang na po ang dugo sa blood bank sa mga interesado. Tabi makipagpalista na sana sa kansay na pangaran sa opisina kan sa tuyang parokya. Kasi nining aktibidad na ini gigibuhon sa Agosto 25, Miyerkules sa tuyang parokya. Asin ipinapaabot po ang dakulang pasasalamat sa mga nagdunar kan nakaaging simana. Anonymous 5,000, 4,000, asin igwa po ni duwang 2,000, asin duwang 1,000, asin igwa man po ni sarong 500 pesos. Asin salamat man tabi ki Ernesto si Mary Ann Reynoso, nagtao po ni 8,000 pesos. Asin sa Neo Communities, na tao man po ni 2,510 pesos. For community pantry, igwa man po ni nagtaon ni 500 pesos. Nakulang salamat po sa indong danay na pagtabang sa tuyang parokya. Matindog po ang gabos. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimo. bendisyonan kamo ni Diyos sa makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos sa misa, lakaw kamo sa pagkamuot ni Kristo asin sa tong kapwa. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Go where the sun rises above the hills. Share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way. Spread a fire of mission for the Lord. We bear the gift of mission. Mercy, compassion, justice, and peace. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, Faithfully yours until the end. to your mission, Lord. We give our yes.
to